Okay. Abot yan. Tapos iipuin ko lang daw. Tapos? Ba't di na abot eh? Bitin. Aliwa! Okay na eh. Abot. Ulit. Ayan, abot. Abot ano? Abot. Tatlo. Ba't di na abot? Bitin may limang paro eh. Okay. Aki bang apiklo eh. Ulit. Ito, hindi ako maalis. Ipuin ko lang yan. Tapos yung ulat ulit. Abo. Ang layo. Anto, butaw, abo. Anto. Abo. Ikaw Jet. Subukan mo, ganyan. Straight ka. Ganyan. Tapos, tanggalin mo. Ipuin mo 3 beses. Tingnan mo kung maabot ka pa niya. Hindi maabot. Okay, magic eh. Okay, may isa mabot eh. Ando ko eh. Yay! Abot. Matartarakin talaga, matartarakin. Asik cool ka pa pare. Asik cool. Asik cool lah mga idol tayo, mga idol. Sige na, subukan mga par kung kaya. Ayan, abot. Tanggalin mo. 1, 2, 3. Medyo bumitin ng konti. Umusod yung pader. Ulit. Oh. Okay na, agay mabot ni. Hindi, agay mabot ni. Puyok. Tahan. Abo. Ni, asik cool. Asik cool. Timmy kayo sa takpay to bro. Timmy kayo. Mampailot ka na ni. Wala singgerya malag-ilot mo. Hindi ko ba kaluran niya eh. Bro na abot.